Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Berjumpa kembali bersama Anugrah Channel. Hari ini kita berada di Sungai Genteng bersama rekan satu dan yang tiga berada di bawah di balik batu itu. Kita ditemani oleh seorang rekan sambil mempersiapkan peralatan pancing. Ya. Umpan sudah dipersiapkan dari pelet atau ubi jalar singkong ya. Teman berada di bawah. Garmador. Berangkat apa nih berada? Baka man mandiri kaya ka uli. Ayaw na uli.
pas banget. Iya. Halo, halo. Halo. Apa jualannya ya? Iya dong. Baru. Itu yang PE gampang itu. Yang PE gak ada kabar. Kenceng ya. Gal. Jalan. Kan ya Mas ya. Iya. Ya bideng. Malah hijab di kolam bate.